يا أخي, ай шен ваша Салман, ليكن المسجد بيتك, маьждигаш хӀусамехь лацалахь. ХӀусам бохург чохь вуьжуш, гӀоттуш, Ӏехо дац. Маьждигаца герга хилалахь. Хьайн деррига кхачар барамехь ахь деш долу ламаз маьждиг чохь деш хилалахь, гергара ву хьайн деррига маьждигаца хилийталахь. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан салам хуьлда Делан Элчано олуш хезна хьуна ша: المساجد, маьждигаш, بيوت المتقين, Делах кхоьруш болчу нехан хӀусамаш ю шуна. Маьждигаш Делах кхоьруш болчу нехан хӀусамаш хилча, маьждиге ца вогӀуш верг, хӀун муха хир ву, Делах ца кхерар ву, Дала шех кхерар ву.